Вахтаен ужасьёсты аэропортын пумитало Роспотребнадзорысь ӧнерчиос, полицейскойёс, волонтёръёс но эмчиос. Глазки не болят? Да нет, всю ночь не спали. Из-за этого, да, глаза красные? Насморка нет? Нет, всё хорошо. Кашля нет. Спасибо. Эмчиос висёнэз адӟизы, шӧдӥзы ке, адями соку ик ӝог эмъюрттэт сётонъя службаысь врачъёс доры келямын луоз. Соос аэропортын ик дежурство нуо. Нош мукетъёсыз Роспотребнадзорысь ӧнерчиослэсь кык арня ӵоже дорын пукон сярысь ужкагаз басьто. Данное постановление возлагает обязанности на гражданина соблюдать изоляцию в течение 14 дней с даты прибытия на территорию Удмуртской Республики. Это строгая самоизоляция, которая не разрешает покидать то указанное фактическое место проживания, где будут проходить самоизоляцию. Без выхода в магазины, в аптеки и так далее. Доразы бертыны пумит луись вахтовикъёсты «Нефтяник» санаториын возьмало. Ӵапак таӵе адямиослы, вахтаен ужасьёслы яке мукет улосъёсысь вуэмъёслы Удмуртиын огдырлы улыны чаклам 10 пунктъёс но обсерваториос усьтэмын. Соос ужало шаерысь котькуд каръёсын. Ижкарын гинэ огдырлы улыны чаклам вить интыос: кык гостиницаос но куинь санаториос. Нижневартовскысь 101 мурт берытскиз, но соос пӧлысь 36-ез Татарстанын но Башкортостанын улӥсьёс. Вот таких наших гостей мы централизованно с сопровождением экипажа ГИБДД отправили сразу из аэропорта в соседние регионы. Наших же жителей мы доставили в санаторий-профилакторий «Нефтяник», который сейчас развёрнут как пункт временного пребывания для неконтактных с коронавирусной инфекцией людей. Там у каждого из них были взяты анализы на коронавирусную инфекцию. Повторно эти анализы мы возьмём на 10-й день. Матысь нуналъёсы шаерамы берытскыны кулэ Якутиысь 200 пала улосчиосмы. Соос Чаядинской месторождениын ужазы, ӵапак отын коронавирусэн трос висисьёс пусъемын вал. Та адямиослы нимысьтыз обсерватор усьтэмын луоз. Борис Петров, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».